bose. Murumva umuririmbyi rero yagize ino ndirimbo inyuma yo kwerekana ingene uyu muntu ari mu bwigobeko bw'isumba byose amera. Murumva ingene nawe yakurikije, yaciye avuga ngo nanje ndabwira Uhoraho, ewe Uhoraho uri ubuhungiro bwanje, ni wewe mpungirako, nta handi mfise nohungira, nta wundi bwirukiro mfise, nta wundi mfise nokwishimira. Abana b'abantu narabonye ibyo bamugwamwo, hariho ibihe nabayeho nishimira abana b'abantu birangira bigenze nabi. Hariho abo nereje ku mutima n'ibyizigiro, ariko byarangiye nabi. Iherezo ryabyo, amaherezo yabyo, ibyo bintu byanyinjije mu gahinda n'akabonge no gusuhuza umutima, byarankomerekeje. Ariko maze kumenya neza, maze guhishurirwa neza ingene umuntu yibera mu bwigobeko bwawe, umuntu yibera mu bwihisho bwawe. Mu ijambo ry'igifaransa bakoresheje ijambo rivuga ngo abre labre, ingene umuntu ari mu bwigobeko, mu bwihisho bwawe, umuntu yugamye muri wewe, ingene umuntu yihishije muri wewe amera. Menye yuko uyu muntu azokwama ari mu gitutu c'ishobora byose. Menye yuko umuntu ari mu bwihisho bwawe, umuntu yakwihishijemwo, umuntu yinjiye akinjira muri wewe, umuntu akwinyegejemwo, umuntu aguhinduye ubwugamo bwiwe. Nta ruzuba rushobora kumushikira, ibyago naho byomutera naco byomugira, ingorane, amakuba, amarushwa y'uburyo bwose. Uyu muntu yiyamira mu gitutu c'isumba byose. Ibi rero namaze kubimenya, nanje ndabwira rero Uhoraho Imana yacu nihimbazwe. Uca wiyumvira kwa kundi abaririmbyi bahora baririmba banezerewe, indirimbo bayisubiyemwo, amajwi yose bakarekurrirako, ibicurarangisho byose bakarekurrirako, bakaririmba rero bavuga ngo natwe turabwira Uhoraho uyu munsi yuko ari we buhungiro bwacu, kandi yuko ari we gihome, ni we forteresse twinyegezamwo, idukingira imyampi ya wa mwasi Satani, imyampi ya wa murwanizi, imyampi ya wa mubi. Imana yacu nihimbazwe. Rero amajambo akurikira uravye rero usanga uyu muririmbyi yaciye akurikiza amajambo rero avuga rero abwira umuntu wese azoba ahisemwo Uhoraho. Ni naho yarabwira ngo namwe bene data muriko murumviriza ino ndirimbo, yemwe muriko murakurikirana iyi ndirimbo mfise nzanywe no kubaririmbira, nimwemera namwe mukagira Uhoraho ubuhungiro, namwe Uhoraho nimwamugira inkinzo, namwe Uhoraho nimwamwiyegurira, namwe Uhoraho nimwamwishikanira, namwe Uhoraho nimwemera mukaba mu gitutu c'isumba byose, nimwareka kwizigira ibyo mw'isi, bya bindi bihemuka, bya bindi bihinduka, nimwafata ingingo nk'iyi nanjye mfashe, nimwafata ingingo nk'iyi uyu muntu yahisemo kwibera mu bwigobeko bw'isumba byose yafashe, iyi ngingo nimwayifata namwe bizogenda gutya. Imana yacu nihimbazwa. aya majambo sinzi ko twoyasoma kumbure mugabo tutayasiguye ko kubera murumva ntiturashika kuri aya majambo ngaha twasoma. Aha dusomye ku murongo wa 3 yavuze ngo kuko ariyo izogukiza umutego w'umutezi n'ikiza gihonya, izokubundikira mu moya yayo, kandi uzohungira munsi y'ibyubi byayo. Ukuri kwayo n'inkinzo n'icuma
cyo kwikingiriza. Ntuzotinyishwa n'igiteye ubwoba mu ijoro, canke n'umwami urashwe ku murango, canke n'ikiza kigendagendera mu mwiza, canke n'agatikizo kayogeza mu mashoka. Abantu 1000 bazohindikirana iruhande yawe, n'ibihumbi 10 iburyo bwawe, ariko ntibizogushikako. Uzobirabisha amaso yawe gusa, ubone ingero y'abanyakibi. Wagize Uhoraho ubuhungiro bwawe, isumba byose wayigize uburuhukiro. Nta kibi kizogira ico kikugira, kandi nta cago kizokwegera ihema ryawe, kuko azokuragiza abamarayika biwe ngo bakuzigame mu nzira zawe zose. Bazokuramira mu maboko yabo, woye gutsitara kw'ibuye. Uzokandagira intambwe n'imamba, uzosiribanga umugunza w'intambwe n'ikiyoka. Imana yacu nihimbazwa. Aya majambo yose murayumvise, niyo majambo aririnda avuga yerekeza ku muntu yahisemwo kugira Uhoraho ubuhungiro.